Merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gelen kablosuz hoparlörü inceleyeceğiz arkadaşlar. Tatatatam. Vakit kaybetmeden hemen kutu açılımına geçelim. Evet arkadaşlar, ürünümüz geldi. Hemen şu üstündeki bir jelatini yırtalım, ondan sonra kutunun dışına bakalım. Şu muhteşem havalı bıçağımızı açtık. Şuradaki jelatini kestim, bıçağı attım şöyle. Hemen yırtalım. Oo, çok rahatlatıcı. Ay. Tamam, şu jelatinden de kurtulduk. Arkadaşlar, kutumuzun dışı böyle. Burada bir ürünümüzün fotoğrafı var. Outdoor Rock yazıyor. Suya, toza, darbeye dayanıklıymış bu kablosuz hoparlörümüz. Markası Freesound. Artırılmış bas teknolojisi varmış. Burada da özellikleri var. Burada bir telefon simgesi var. Şarjlı diyor. Bilgisayarda, tablette, telefonda çalışır diyor. Bir hoparlör simgesi var. Flash ve hafıza kartı takabiliyormuşuz. Bir de Bluetooth'la çalışıyormuş, yani kablosuz işareti var burada. Ondan sonra burada bir manzara fotoğrafı var. Bisikletli bir abimiz duruyor şurada. Başka bakalım ne yazıyor. Doğanın keyfini onunla yaşarmış. Çağrı cevaplayabiliyormuşuz. Uzun pil ömrü varmış. Güçlendirilmiş bas. 10 metre mesafe. USB bellek TF kart uyumu diyor. Sağlamlaştırılmış kasa demiş. Teknik özelliklere gelirsek Bluetooth 5.0 var. Batarya kapasitesi 1200 mAh. Çıkış gücü 3 volt demiş. Malzeme ABS artı metal demiş. Ağırlığı da 380 grammış. Çok ağır değil arkadaşlar ürünümüz. Bu ürün arkadaşlar dışarıda kullanmak için yazmış zaten adam şurada, outdoor. Yani içeride de kullanırsınız da bunlar işte kampa falan gidersiniz, bisiklet turuna çıkarsınız. Onun için. Açalım bakalım kutumuzu, bizi ne karşılayacak. Evet. Vay. İpi turuncu. Bir tane jack çıktı. Bir de şarj etmek için micro USB kablomuz çıktı arkadaşlar. Bu kabloları koyduk köşeye. Burada ipimiz var. Ayakkabı bağcı gibi arkadaşlar. Ayakkabı bağcı gibi değil, gerçekten ayakkabı bağcı. Neyse, olsun. Koyduk, ipi de koyduk şuraya. Kutunun içinde bakalım başka ne var. Bir de kullanma kılavuzumuz var. Garanti şartları falan yazmış. Şöyle garanti belgesi var. Kılavuz bu şekilde arkadaşlar. Kutuyu ve bunun kılavuzu da kaldırdık. Bir aleti çıkaralım bakalım. Şöyle, evet. Arkadaşlar, ilk bakışım sorarsanız ürüne. Ürün güzel, küçük. Kutu gibi. Yanımızda taşıyabiliriz, yer kaplamaz. Şurada 4 tane tuşumuz var. Açma, durdurma, ses arttırma, azaltma. Şurada bir şey mi? Ne bu arkadaşlar? Bir plastik var. Tutacak gibi, asacak gibi de bunu tam çözemedim. Ürün bu şekilde arkadaşlar. Bir de sesini bir test edelim. Bir de öyle bakalım arkadaşlar. Şurada bir şey var. Galiba girişler için. Üstüne şey yapmışlar bunun. AUX girişimiz burada. Şarj etmek için USB girişimiz. Ondan sonra USB TFT yazmış. Bu da kart girişi arkadaşlar. Girişler burada. Üstünü şu plastik şeyle örtmüş ki, dedi ya adam dışarıda kullanacaksınız diye. Üstüne toz, kir, su kaçmasın diye güzelce örtmüş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu şekilde. Bir de sesini test edelim. Bir müzik falan açalım, bakalım ne olacak. Evet arkadaşlar, sıra geldi ses testine. Öncelikle şu açma tuşuna basılı tutuyoruz arkadaşlar. Arkada bir mavi ışık yanıyor. Bir ses çıktı böyle. Ondan sonra telefonumuzun Bluetooth'unu açtık arkadaşlar. Hemen geldi. Freesound FS38 yazıyor arkadaşlar. Böyle bağlandı. Arkada da mavi ışığı yanıyor. Orayı da göstereyim. Işığı var. Şimdi bir şarkı açalım. Bir de sesini duyun arkadaşlar. Nasıl? Girdik. Telifsiz bir müzik açalım şöyle. Hazır mıyız arkadaşlar? Heyecanlı mı?
Şöyle baştan alayım arkadaşlar. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Şuradaki tuşlarımız Couldn't çalışıyor. catch me, I'll be moving far. Durdurma tuşumuz var. Kapatma tuşu var. Ses açma var arkadaşlar. Bir de ses kısma var. Ses açmaya bir kere basarsanız şarkı değişiyor. Basılı tutarsanız sesini açıyor. Ses kısma da aynı şekilde. Bir kere basınca geriye gidiyor. Basılı tutarsanız sesini kısıyor arkadaşlar. Bir müziği açmadan önce bir şey gördüm az önce. Ya şu jelatinleri çıkarmamışız. İçimizde kalmasın. Şöyle bir çıkaralım. Onu fark ettim. Şimdi devam edebiliriz. Mesela bastım şimdi. Bastım. Bastım. Burada arkadaşlar. Çalışıyor tuşlarımız. Bluetooth'a bağlıyoruz. İçinden jack da çıkıyor. Jack'la da bağlayabilirsiniz. Biraz daha dinleyin istiyorsanız. Fon sesi bu şekilde arkadaşlar. Artık siz ne kadarını duyuyorsunuz, ne kadar anlıyorsunuz telefondan, kameradan bilmiyorum ama ben size biraz anlatmaya çalışayım. Sesi arkadaşlar gür, yüksek yani. Bassları da çok güzel dup dup vuruyor. Çok iyi. Yani tizler de iyi, fena değil. 60 liraya aldık bu arada BİM'den. Bugün gelmişti. Dedim sıcağı sıcağına hemen alalım. Videosunu çekelim, atalım arkadaşlar. Almak isteyen, almayı düşünen de videomuzu açar belki bilgi sahibi olur diye. Yani güzel bir ürün arkadaşlar. Ben sesini beğendim arkadaşlar. Kullanırım yani ben evde. Sorun yok. Son olarak arkadaşlar videoyu bitirmeden Mehmet arkadaşımıza teşekkürlerimizi iletelim buradan. O anladı beni. Neyse. Evet arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz alttan bir like atmayı, kanala abone olup beni mutlu etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay. Yeah. MD. JPB. It's only right, baby. Yeah. Why you mad? I got a bad bro. Name hot in these streets, no Tabasco. But I'm so stuck, that's a fact, yo. And if you think I'm frontin', you can run it back, yo. Go and run it back. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Yeah, let's go. Look. I told Shorty drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women if